francesa, variante do avanço, variante 6, tirado da enciclopédia Yugoslava. E4, E6, D4, D5, E5, C5, D toma C5, cavalo C6, cavalo F3, bispo toma C5, bispo D3, cavalo G, E7, F4, bispo F4, cavalo G6, bispo G3, roque, F5, rei toma F6, dama toma F6, cavalo C3, rei H8 com jogo igual. Em vez disso, deveria ter sido jogado cavalo F4 com vantagem negra clara. Variante 7, E4, E6, D4, D5, E5, C5, D toma C5, cavalo C6, cavalo F3, bispo toma C5, bispo D3, F6, dama E2, F toma E5, cavalo toma E5, cavalo F6, bispo F4, roque, cavalo E4, cavalo toma C6, B toma C6, com jogo igual. Variante 8, 4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, dama B6, bispo D3, bispo D7, D toma C5, bispo toma C5, dama E2, A5, cavalo F3, cavalo E7, cavalo B, D2, A4, B4, A toma B3, cavalo toma B3, bispo A3, roque, H6, com vantagem branca clara. Variante 9, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, B6, cavalo F3, bispo D7, bispo E2, bispo B5, C4, bispo toma C4, bispo toma C4, D toma C4, D5, rei toma D5, dama toma D5, cavalo E7, dama E4, dama C6, dama C4, dama 6 e dama toma 6, com pequena vantagem branca. Variante 10, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, F6, bispo B5, bispo D7, roque, dama B6, bispo toma C6, B toma C6, E toma F6, cavalo toma F6, cavalo E5, bispo D6, D toma C5, bispo toma C5, bispo G5, dama D8, com pequena vantagem branca. Variante 11, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, cavalo G7, bispo D3, C toma D4, C toma D4, cavalo F5, bispo F5, E toma F5,
cavalo C3, bispo E6, cavalo E2, bispo E7, cavalo F4, dama B6, roque, A5, com jogo igual. Variante 12, 4, 6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, bispo D7, D toma C5, bispo toma C5, bispo D3, cavalo G7, roque, cavalo G6, torre E1, dama C7, dama E2, F6, E toma F6, G toma F6, C4, D4, com jogo incerto. Variante 13, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, bispo D7, bispo E2, cavalo G7, cavalo A3, C toma D4, C toma D4, cavalo F5, cavalo C2, cavalo B4, cavalo E3, cavalo toma E3, F toma E3, bispo E7, A3, cavalo C6, com jogo igual. Variante 14, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, bispo E2, C toma D4, C toma D4, cavalo H6, cavalo C3, cavalo F5, cavalo A4, bispo B4, cheque, bispo D2, dama 5, bispo C3, B5, A3, bispo toma C3, cavalo toma C3, B4, A toma B4, dama toma B4, com pequena vantagem branca. Variante 15, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, bispo D3, C toma D4, C toma D4, bispo D7, roque, cavalo toma D4, cavalo toma D4, dama toma D4, cavalo C3, dama toma E5, torre E1, dama B8, cavalo toma D5, bispo D6, dama G4, rei F8, bispo D2, compensação pelo material ou jogo igual. Variante 16, D4, D6, D4, D5, D5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, bispo D3, C toma D4, C toma D4, bispo D7, roque, cavalo toma D4, cavalo toma D4, dama toma D4, cavalo C3, A6, dama E2, torre C8, rei H1, bispo C5, bispo G5, H6, bispo D2, cavalo E7, torre AD1, roque, com pequena vantagem negra. Variante 17, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3,
cavalo C6, cavalo F3, dama B6, A3, bispo D7, B4, sétima D4, sétima D4, cavalo G7, cavalo C3, cavalo F5, cavalo A4, dama D8, bispo B2, cavalo H4, cavalo H4, dama H4, bispo D3, F5, bispo D3 exclama, cavalo C3 também exclama, cavalo F5, cavalo A4, dama D8, bispo B2, cavalo H4, cavalo toma H4, dama toma H4, bispo D3 exclama, F5, roque, bispo E7, F4, roque, cavalo C5, bispo toma C5, D toma C5, com vantagem branca clara. Variante 18, D4, 6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, A3, A5, bispo D3, bispo D7, bispo C2, cavalo G7, roque, sétima D4, sétima D4, cavalo F5, bispo toma F5, E toma F5, cavalo C3, bispo E6, cavalo A4, dama B5, bispo E3, bispo E7, com jogo igual. Variante 19, D4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, A3, C4, cavalo BD2, bispo D7, bispo E2, cavalo A5, roque, cavalo E7, torre B1, roque grande, B4, sétima B3, bispo B2, H6, C4, bispo A4, C5, dama C7, com pequena vantagem negra, ou jogo igual. Variante 20, E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3, cavalo C6, cavalo F3, dama B6, A3, C4, G3, cavalo A5, cavalo BD2, bispo D7, bispo H3, F5, E toma F5, G toma F5, roque, roque grande, torre 1, bispo G7, torre B1, torre 8, B3, sétima B3, com vantagem branca clara.